Bawipa nih sunparnak co dih ko seh. Nan sin kum chungah tu hi nan ka fak tuk le kai zumh dengmang cang. Kai lawm tuk hringhran. Se tuchun zongah Pathian nih nunnak damnak a kan pek le hi vial biakinn khat in hi tluk kik lak le nikhuachia lakah Pathian thangṭhat kho ding in nunnak damnak kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A rak i pum khomi nan dihlak Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuan deuh zongah lunglawmhnak ka chim cang nain tuchun ah hin minung zong kan van tlin deuh caah lunglawmhnak van nolh ṭhan ka duh. Khrihfa bupi nih kumpi kum khat biapi taktak in thla nan cam i khua nan khanmi revival program chungah pastor evangelist sawm cawk lo Bawipa nih thluachuah a kan pekmi chungah keimah zong hnakkar ah nan van ka tanh, nan van ka sawm, hmunhma nan ka pek ve caah kai lawm tuk ti kha a van chim ka duh. Culawng si loin hika ka caam chung zongah nan ka dawt, hotel ṭha bik ah nan ka chiah, ti le rawl thawthaw nan ka pek, mithmai ṭha nan ka pek, nan ka zohkhenh ning a ṭha tuk, kai lawm tuk ti kha nan Khrihfabu cungah van chim ṭhan, van nolh ṭhan ka van duhmi si. I ka chim cang bantuk khan nan Khrihfabu hi ka van rat pah lengmang nak si tikah khan keimah hna hi cu mithar ah kai ruat lo. I khi ka za khin lo ngai, kan Khrihfabu bantuk te khin ka ṭhu ka dir, bia zong ka chim le keimah pumpak in kai lawm tuk ti kha van chim ka duh. Nan pastor pa zong keimah pumpak in ka upat tukmi, kai bochan tukmi a si. A lang le par in Pathian rian ka ṭuannak ah siseh, ka siangkainak zong ah siseh, phone ei chawn ca ei kua i thinlung ruahnak ai cheu i thla ai campiak lengmang mi kan si. Nan Khrihfabu nih nan i bochan tluk tein miphun le anau le zong nih kan i bochanmi, kan i zohchunhmi Pathian rianṭuantu a si. Cucaah cun amah rian a ṭuannak thengte Khrihfabu i ka van phak khawh ṭhan tik zongah hin kai lawm tuk ti kha van chim ka duh. Hi tluk in Pathian nih pastor ṭha, Pathian duhmi fimcawnnak lei zongah a parzik tiang a kan phakpiaktu pastor ṭha nan ngeih caah hin kan lawmhpi tuk hringhran hna. Pathian nih pastor ṭha a kan pek ti i Pathian sin lunglawmhnak caah kan dihlak zapei van pek ta hna usih. Kai lawm tuk, kai lawm tuk, si kan lawm tuk hringhran. Kan siamah Kim Kim le Sia Samuel zong Pathian nih hmang chin hna seh. A sunpar lianngannak caah anmah zong tutan ah cawnnak chungah an mui caan hmaan tein um peng i kai lawm tuk hringhran ti kha anmah cung zongah van chim ka duh. Le tuzan lei in ka va tlung cang la. And tu kha siama ni ni nih kumvui na rat hau ti la ka ngiar cuahmah ko tu he zeitak kan lawh te hnga i Pathian khuakhan siseh law hmai zarh zarh naw khi kan unau hna Senthang le sinah khin van ra ṭhan te ding ka si. I Pathian nih damnak kan pe seh law thlacamnak zong ka bawm u ti kha lunglawmhnak van chim ta ka duh. Pastor pa pakhat pulpit cung a kai tikah khin a kum a no maw a ngakchia ti theih nan duh si ahcun a biahmai ṭhi kha va ngai u ti si. A biahmai ṭhi a tawi ah khan cun kha pastor pa kha a kum no rih ko tinak khi si. E biahmai ṭhi kha tawi te ka van chim, a kum no rih ko tinak caah khan mu. Si le kha Pathian bia chungah kan lut lai. Tuchun ah Pathian bia kan hrawm dingmi Korin cakuat dal hnih relnak pakua khan a hme paruk in pasarihnak tiang kha kan cawn dingmi, kan ruah dingmi Pathian bia a si lai. Korin kuat hnih dal kua relnak paruk in pasarih caang hnih te lawnglawng si lai i hi caang hnih chungin thil pathum te tuchun ah hin tantak le thazaang pek kan duhmi hna cu si. Pathian bia ka van rel lai. Hihi philh hlah u, thlaici tlawmte a tuhmi nih cun theipar tlawmte a zun tawn. Tampi a tuhmi nih cun tampi a zun tawn. Cucaah nanmah le nan lung nan lungthin nan i thleh ning cio khan rak tho u. Nan thawh tikah ngaihchih bu le hnekchom in si hlah seh. Lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. A bia kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Thla cam ta hna u sih. Hallelujah, kan Pathian Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Nihin ni ceu dawh kan hmuh kan phak bal lomi a kan phaktertu hi nangmah na si. Kan phak khawhnak hi na vel thawng na si. na zaangfahnak thawng na si. Na cungah kan i lawm tuk Bawipa, na min thangṭhat si ko seh. Matthai dal li relnak pali chungah fiang tein na kan cawnpiakmi cu minung hi rawl lawng a nun awk a si lo, sihmanhsehlaw Pathian kaa chuak paoh hi a ca nunnak a si tiah na chim bangin tuchun ah kan thlarau nih a herhmi ti le rawl ei ding ṭhan kan i tim i a kan petu Pathian nangmah van si law khim tein kan herhnak zawn cio ah kan pe law hi na bia kan ei kan dinnak thawngin damnak kan hmu i ṭhawnnak kan hmu i nangmah lawmhnak kan hmu i ruahchannak kan hmu i nangmah sinah a thar in kan hrim ṭhan i thazaang thar he nunning thar sining thar le ruahchannak thar he kan kir khawh cio nakhnga dingah na thiang thlarau in kan bawm ko, kan zaangfah ko tiah na fa Jesuh min lawng bochan in thla kan cam, kan Bawipa kan Pathian. Amen. Tuchun ah kan relmi Pathian bia he chirhchan in tlangtar ka duhmi cu Pathian nih a lawmhmi peknak ti khi chim ka duhmi si. Pathian nih a lawmhmi peknak kan ti si ahcun Pathian nih a lawmh lomi peknak um dawh si ti kha ruah khawh cia si. Cu si lo si le Pathian nih a lawmhmi peknak asiloah minun siang sinak ti khi chim ka duhmi si. Giving that pleases God asilo si le being a generous person ti khi tuchun ah hin thazaang pek dingah chim ka duhmi si. Pastor ka ṭuan ka te ah hin keimah ka si khawh tawk tein pastoral ministry cauk khi kai cawk kai dam i ka rel tlawmpal te ka hei rel ve. Cu ka relmi chung i thazaang a ka pe ngaimi pakhat cu caṭialtu pa nih timi cu pastor nan ṭuan tikah a ti, nan member pawl kha pekchanhnak kong nan cawnpiak hna lo si ahcun nan member pawl hi nan dawt lo taktak hna a si tiah khin ti. Zeiruang kan ti si ahcun an pek lo ruangah khan thluachuah an sunghmi a tam tuk caah cutluk i a biapimi peknak kong nan cawnpiak hna lo si ahcun nan dawt lo hna khi a si ko ee tiah khan a ti. Cucu pastor nih khan kan theih dihmi khi si. Sihmanhsehlaw mah Khrihfabu chung i pekchanhnak kong, nunsiannak kong te hna van i cawnpiak ṭhan kha a har ngaimi thil khi si. Tuzan ka chim dingmi zong hi ka member pawl nih live in van ngai ve hna selaw ka duh ngai. Bu hnih caan ka chim la. I kan Bible ca chungah hin peknak kong hi voi tampi kan hmuh. Bible cacang tampi lak i a lar bikmi Bible cacang cu Johan dal thum relnak 16nak kha si. Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei la ti. Kha Bible cacang pakhat te hmanh ah khan kan cawn khawhmi thil pahnih um cu. Pakhatnak ah cun dawtnak kan timi hi peknak a si ti kha kan cawn khawhmi si. Amen. Dawtnak kan timi cu peknak nih a zulh lo si ahcun a tlamtling lomi dawtnak a si. Cucaah cun dawtnak kan timi cu peknak a rak si ti kha kan chim khawhmi cu si. Culawng si loin kan Pathian hi minun siang a si ti kha a kan cawnpiak ṭhan cu si ko lo maw? A ngeihchun a fapa Jesuh kha zungzal nunnak kan ngeih khawh nakhnga le a sin i kan kir ṭhan khawh nakhnga dingah siang tein a kan petu hi kan biakmi kan Pathian a si. Amen. Siang lo huaha pin a kan pekmi si lo a fapa he lunglawm te le siang tein a kan pekmi a si ti hi kan hmuh khawhmi si. Tuchun ah hin minun siang sinak ti hi Bible biafang si. Mirang caan kan rel ṭhan si ahcun generosity timi biafang kha a hman bak. Sihmanhsehlaw cu nun siannak timi generosity cu zeidah si kan ti si ahcun love in action tinak khi si. Dawtnak kan ngeihmi kha tuahsernak in kan hei langhter khawh lengmang tikah khin minun siang kan rak si ti kha Cathiang nih a kan cawnpiak. Kan Bible ca chungah hin a biapi tiah ruahmi biafang an um tiah kan chimh lengmang hna. Cu chungah cun zumhnak te hna biapi bak vemi si fawn. Cutluk i a biapimi zumhnak cu kan Cathiang nih hin voi 200 le voi 72 a chim. Cucun thlacam timi hi voi 300 le voi 70 le voi khat a chim. Dawtnak hi a biapi tuk tiah kan i cawnpiak lengmang i kan Bawipa Jesuh zong nih nawlbia vialte kha biafang pakhat ah summarize a tuah dih. Cucu na Pathian kha na nunnak dihlak na dawt lai, cun na innpa kha nangmah nai dawt bantukin na dawt lai ti ka si. Innpa kan ti tikah kan innpa hrawng, kan innkam address hrawnghrang minung kha mitthlam ah hei cuan tur tuk ding zong kha a si lem lo. Na minung hawi dang na dawt hna lai ti khi si. I cutluk cun a biapimi dawtnak Khrihfa sinak hi biafang pakhat in fun law zeitindah na fianter hnga ti u sih law dawtnak a si ko ti zongah a cheu nih cu an chim phah. Cutluk i a biapimi dawtnak cu voi 700 le voi 14 cathiang chungah hin hmuh a si. Sihmanhsehlaw peknak kan timi, giving kan timi cu voi thong voi 2000 le voi 100 le voi 50 le voi hnih bak hi cathiang chungah kan hmuh khawhmi si. Catialtu hna nih hin ca an ṭial tikah ṭha tein Thiang Thlarau nih a hruai hna ding an ṭial kan ti. Peknak kong voi 2000 reng lo an ṭial tikah hin a biapi tuk ti cu a fiangmi ka si. Cucaah cun tuchun ah hin peknak a biapitnak kong hi i ruah tuah hna usih law tiah sawm kan duh hna. Cawnnak zongah kan cawn cang bantukin khamhnak cu Bawipa nih free tein a lak tein laksawng ah a kan pekmi si. Cu a kan pekmi khamhnak laksawng cu a fapa Jesuh kan i bochannak, kan i rinhnak, kan nunnak dihlak kan peknak in kan hmuhmi khamhnak a si ti kha kan chimmi si. Minung nih kan tuahmi zeihmanh a um lo i kan tuah khawhmi zong a um lo. Sihmanhsehlaw khamh kan co hnu i zumtu kan sinak in vawleicung kan nunnak, khua kan saknak, kan ṭhut kan dirnak ah hin Pathian thluachuah kan hmuh khawh nakhnga ding caah cun Bawipa lawmhter te hna rak biapi tuk cang. Pathian nawl ngeih te hna rak biapi tuk cang. Pathian lungton ti te hna hi a rak biapi tuk cangmi si ti hi van chim ka duh. Kan Bible ca chungah hin the promises of God, Pathian nih thluachuah pek ding i bia a kan kamhmi hi voi 7000 reng lo kan hmuh. Cu Pathian nih thluachuah kan pek hna lai tiah bia a kan kamhnak ah hin ah cun timi hi an um dih. If timi ka nawl nan zulh ahcun, cuticun khatakhan nan um ahcun timi, ahcun timi conditional a simi biafang te kha a um zungzal. Cucaah cun khamhnak cu free a si kan ti lio ah hin vawleicung kan nunnak i thluachuah kan hmuhnak hi cu a lak a rak si rua lo. Kanmah in Pathian lungton a herhnak, Pathian nawlngaih a herhnak kha Cathiang chungah hin a kan cawnpiak lengmangmi si. Laimi hi thluachuah hmuh duh ngaimi miphun kan si. Le hei ruat ko sih law thluachuah cu ahodah hmuh a duh lai lo si ko lo maw? Le thluachuahnak vialte kha Jesuh Khrih ah tlamtling cikcek tein taksa thluachuah he thlarau lei thluachuah he Bawipa nih a kan pek cang a te kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Jesuh chungah hin a tlamtlingmi kan si ti hi Cathiang nih a kan cawnpiakmi si. I hi vawleicung kan nunnak ah hin thluachuah kan hmuh khawh nakhnga dingah a biapi taktakmi thil pathum cu number one ah dinfelnak a si ti hi chim ka duh. Na nunnak ah thluachuah hmuh na duh si ahcun cu thluachuah hmuhnak tawhfung onnak pakhat cu dingfel tein nun hi tawhfung pakhatnak si ti kha van chim ka duh. Tawhfung pahnihnak cu toidor nun a si ti hi chim ka duhmi si. Dingfel tein khua a sa i Pathian hmai le minung hmai ah toidor tein khua a sami hna cu Bawipa nih a cawisan hna, a hlorh hna, an i tinhmi hmun a phakter hna i thluachuah vanluhnak a pek hna ti hi van chim ka duh. A pathumnak ah cun thluachuah hmuhnak tawhfung cu minun siang sinak a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Le hi minun siang sinak, being a generous person kan ti tikah hin It is more than giving our offerings and tithe to the church. Minun siang sinak kong kan chim tikah Khrihfabu i thawhlawm kan pekmi le cheuhra cheukhat kan pekmi tiang lawng khi si loin nifatin te kan nunnak hrimhrim ah hin minun siang sinak kha ai nunpi kho chihmi kan si bak ahcun Bawipa nih thluachuah a kan pek lai ti hi tuchun nan sinah chim ka duhmi si. Mirang holh cun integrity, humility, and generosity. If you can keep up these three things in your life, God will bless you and you will prosper and you will be successful. Now, atu cu cathiang kan relmi chungah khan van lut tuah si law. So 3 points, two verses, 3 points. Point pathum tein hi caang hnih chungah khan kan van chim hna lai. So, Korin kuat hnihnak dal kua a hme paruk pasarih te kha ka relmi si. Korin cakuat hi pahnih in a um. Pakhatnak cu Paul nih Korin khua Khrihfabu an buaibainak piahtana phisinnak le tlangtlaknak ah khin a ṭial deuhmi khi si. Korin cakuat a pahnihnak hi zei kong dah si tiah cun Paul a rianṭuannak le lamkaltu a sinak kong kha tampi Paul nih hin Korin cakuat pahnihnak ah a kan ṭialpiak. Paul nih minun siang sinak being generous a biapitnak kha dal kuanak si loin dal hnihnak in Paul nih hin a ṭial cangmi si. Cu a ṭialnak ah cun zei bantuk tahchunhnak dah a lak kan ti si ahcun Macedonia ram i a ummi Khrihfabu hna kong te kha dal riatnak ah Paul nih a van chim hmasa. Kha Macedonia ram Khrihfabu hna nun an siannak, pekchanhnak lei i an i biataknak, an ṭhawnnak te kha Paul nih lak in Korin khua Khrihfabu kha thazaang a hei pek vemi hna khi si. Hi bantuk Khrihfabu in thazaang chuah ve u pekchanhnak ah ṭang ve u ti khi Paul nih a hei chim duhmi cu si. Macedonia ram Khrihfabu kong te a chimmi ka duh tukmi cu Paul nih dal riat a hme pakhat in pathumnak na rel ah khan Paul nih zeitindah ti ti ahcun harnak fakpi in an tong ee ti. Zei bantuk harnak dah si ti ahcun persecution a si. An zumhnak ruangah khan hremnak fakpi in an ing ee a ti. Cu tluk cun harnak fakpi in an ing, hneksaknak fakpi in an ing tuar ko nain Bawipa ah khan an lawmh tuk caah pekchanhnak lei ah khan a ṭang ngaingaimi an si ee ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pekchanhnak lei ah harsatnak an in tuar tuk buin an ṭen tuk caah an pek khawh leng tiangin an pek e ti kha Paul nih thazaang a hei peknak hna Khrihfabu kong a van comtami kha si. A hme pakuanak zawn ah khan Paul nih a van chim a van chimmi cu a dal kuanak a hme paruknak zawn ah khan Paul nih Korin khua Khrihfabu zong kha hi bantuk in pekchanhnak lei ah tang ve u law thazaang chuah ve u law ti hi thazaang a pekmi hna cu si. I pakhatnak ah point number one, giving that is generous. Zeitindah Pathian hi kan pek lai? Cheuhra cheukhat hi zeitindah kan pek lai? Thawhlawm hi zeitindah kan pek lai? Kan pawngkam ah ummi mi harsa tete kan hmuh hna tikah zei bantuk lungput he dah kan pek lai ti kha Paul nih a kan cawnpiakmi cu si. A pakhatnak ah Paul nih timi cu nan pek hna tikah hin siang tein nan pek hna lai ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Giving that is generous. Lungsiannak in pekchanhnak hi nan tuah lai ti kha Paul nih pakhatnak ah a chimmi si. A hme paruknak zawn kha ka van rel hmanh lai. Hihi philh hlah u, thlaici tlawmte tuhmi nih cun theipar tlawmte a zun tawn. Tampi a tuhmi nih cun tampi a zun tawn ti. Hika i thlaici tiah a timi hi kan tuhmi thlaici khi si loin tahchunhnak ah hei lak bia fawh khi si. Hi thlaici nih a kan hmuhsakmi cu Khrihfabu chung i thawhlawm le cheuhra cheukhat kan pekmi kha Paul nih a van chim duhmi cu si. Zeitindah ti ti ahcun tlawmte a pemi nih khan tlawmte in an zun ṭhan te. Tampi a pemi nih khan tampi in an zun ṭhan tawn ee tiah ti. Khrihfabu hna zeitik hmanh ah nan philh lo dingah thazaang pek kan duhmi hna cu Khrihfabu cu Khrih pum a si tiah ti Efesa dal khat Kolos dal khatnak kan rel si ahcun Khrih pum a simi Khrihfabu chung i kan pekmi hi Pathian kan pekmi si ti kha zeitik hmanh ah nan rak philh lo dingah thazaang fakpi in pek kan duh hna. Kannih pastor pawl cu biblical preacher kan si. Bible ning te khan kan in chimh hna lai i kan in cawnpiak hna lai i kan ruahnak kha samfatia zong tanh lo khawh kan i zuam peng. Cucaah cun tuchun ah biatak chim kan duhmi hna cu cheuhra cheukhat pek timi Bible nih a kan cawnpiakmi cu local church kan umnak member tling kan sinak ah hin kan pek ding si ti kha chim ka duh. Cu lawng si loin kan pek tikah hin Pathian kan pekmi si ti kha kan philh lo dingah chim ka duh fawn. A pathumnak ah kan pek tikah hin siang tiin kan pek lai ti hi a hme paruknak chirhchan in thil pathum tuchun ah hin chim ka duhmi si. Zeitik hmanh ah pastor te nan kan pekmi si lo, Khrihfa upa nan pekmi hna si lo, Khrihfabu chung i hruaitu hna zong nan pekmi hna si lo. Khrihfabu timi cu Khrih pum a si i Pathian thlarau nih a um hnawhmi a si i huham a ngeimi a si i a ṭhawngmi a si i cozahnak hmanh in a lianngan deuhmi Khrihfabu a si caah na pek tikah hin Bawipa bochannak le Pathian ta a simi kha amah Pathian bak ka pek than ko tiah lungawṭawmnak zeihmanh um loin nan rak pek lengmang dingah tuzan ah hin thazaang fak piin pe kan duhmi hna seh. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Phungthluk bia 22 a hme pakuanak ah khan kan hmuhmi cu siannak lungthin a ngeimi cu mi thluachuak a si lai. Minun siang a simi cu a sifak lai ti bal lo. Minun siang a simi paohpaoh hi zeitik hmanh ah an si a fak bal lo. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Minun siang a simi hna cu mi thluachuak an si i ai lawmmi an si i Bawipa nih an pekmi kha a cinken piak hna i a cham ṭhan lengmang hna ti hi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si. Siannak lungthin a ngeimi cu mi thluachuak a si, zeicahtiah a rawl kha misifak a hrawmh hna. Phungthluk bia a ngan 11 24 25 mi pakhat khat nih siang tein a ṭhenh lengmang hna i a rum chin. Hallelujah! Siang tein a pek lengmang hna i a rum chin. Khrihfabu chungah thawhlawm le cheuhra cheukhat Bawipa ta a simi kha siang tein a pek lengmang tikah hin a rum chin lengmang ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu si. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kan Khrihfabu kong te hi zahan ti ni te kan si. Kum nga Khrihfabu te kan si. Chim tlak lo khi kong te khi si sihmanhsehlaw tahchunhnak van laknak ding caah khan a ṭha ko rua ti ka ruah caah van chim ta ka duh. Kan Khrihfabu hi farm i a dirmi Khrihfabu lakah a hmasa bik a dirmi Khrihfabu si. Pastor ṭuan ding i an ka sawm ah hin Louisville ah siang ka kai lio si i doctorate kai ding in kai timh tuah cuahmah lio ah phone an van ka chawnh i bu tharte kan dir. Khua kan ruah i thla kan cam lengmang tikah ngakchia mino zong kan ngeih hna caah hin ngakchia lei zong ṭhihruai tlangtla kho ding le upa zong a kan ṭhihruai khotu dingah nangmah hi kan thinlung an um thla kan cammi si na rak kan fuh kho hnga maw tiah an rak ka sawm. Cucu voidang zongah Pathian zaangfahnak in sawmtu dangdang tete cu siang kan kai lio zongah an um pah ve na khan siang kan kai lio si kaw pastor rian kha kan rak i tim tuk rih lo, siang kan dih hnu tu ah kan ṭuan te lai ti deuh kha a rak si. Asinain rawl ka ul i thla ka cam tikah ka thinlung ah ummi cu Jonah bantuk ka lo sual lai ti kha ka thinlung ah um tuk. Cucu Pathian rian ṭuan i tim ko i Bible sianginn kai i kan in herh rak kan fuh ti i cucu kal lo ding ka ruah khan ka ning ti ka ti la cu tikah thla kan cam kan cam i chungkhar tein Khrihfabu zong nih thlacamnak tein ka bawmh le Kan kan chung tein Khrihfabu zawn an ka thlah le an rak ka lak le ka vai ṭhial. Ka vai ṭhial ah hin member 118 hrawng te khi kan si, atu 500 ring lo kan si cang. Alo tama panga kan um. I ar inn hram garat bak ah ai pummi kan si. Thopo he, rimthu theng he, ramtang in the middle of nowhere ah khin ka kal. Atu ahcun farm ah pastor ṭuanmi hi kan van tam ngai cang hna nain kha lio cun keimah lawng ka si tikah farm te hna i pastor va ṭuan ding kha a phung ah an ruah lo hnga zeidak a ṭhu san tuk ah khan an ruah. Ka hawile pawl zong nih hin an khuaruah ke har dedeng bantuk khin um cu. E ka vei ṭhial minung tlawmte bu thar te kan si. Sihmanhsehlaw an pekchanhmi ka zoh ah khan ka khuaruah a har. Biakinn hmun kan biakinn hmun kan cawla ka ti hna. Biakinn hmun ka zohpi hna i Laimi kan ni hlum cemnak hmun ah eka 13 ka cawk ka cawkpi hna. Biakinn kan sa lai kan ti. Khika cu khuate si tikah khuapi bantuk biakinn hlannak zong a tam lo cu. Hall ngan ngan pipi hna maw um lai tiah ruat lai u ci um lo. Mah bak inn khan cawlcangh kha hau. A kan ṭhawl hlawt sual ah khin cun poi tak ding khi si kha tikah rianrang in tiin he chet biakinn saknak kha kan tawrel i Pathian zaangfahnak thawngin ka bia van, van tawi ko seh law sau lai caah khan tehte hram thok dok ti hei khan ah khan cun atu tiang kum nga tiang kan si ah hin member 300 hrawnghrang kan si hin 300 400 304 karlak kan si ah hin an pekmi hi 1.3 million si. Ting 13 an pek. Ting riat kan i tinh i 1 million kan lonh. Ting 11 kan i tinh i 1.3 an pek. Tukum hi 1.2 kan i tinh i kan lonh cang. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan nih Khrihfabu cu minung tampi kha a van i ṭhialmi kha an si. State kip, Khrihfabu kip, pengtlang cawh kip phun khat a va ṭhialmi lawng te ver khi kan i cawh tuk ve kan Khrihfabu khi. Ka zoh ka zoh hna kan kip lo ṭhialmi ka ngiat hna, ka leng hna, bia ka ruah hna, an background ka ruah hna, an falum ka ruah ka zoh ka zoh hna i a pemi pawl he zeitik hmanh ah a hnu ah an bal lo. A pemi pawl ka zoh hna i a sifakmi zong an bal lo. Pekchanhnak ah he tiah Pathian ta a simi cu Pathian sinah pek a hau tiin lungtho thanuam tein Khrihfabu i a pemi hna paohpaoh hi kum nga tiang kar kan hlannak ah hawi hleinak in Pathian nih thluachuah deuh pek a pek peng hna. An lo a kau deuh. An lei le ba an i cham kho deuh. An ar inn an ngen deuh deuh, an an chap chin lengmang, an sak chin lengmang, an ngei an rum chin lengmang, an nuam chin lengmang, an lawm chin lengmang. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun atu ah kum nga te kan si nain biakinn 3.0 million minung 700 tlumpi kan sak khawhnak le gym 1 million in case bak in basketball he volleyball he kan sak khawhnak le bawlung kun special taktak sanching mi thong 50 dih in kan tuah khawhnak cu kan member hna nih pekchanhnak an rak fian ruangah khan si. Cucaah cun chim ka duhmi cu tahchunhnak ka hei lakmi ka si le khanak tahchunhnak lakmi ṭhami tampi um la. Sihmanhsehlaw ka chim duhmi cu Khrihfabu chung i kan pek tikah hin Pathian rian ṭuannak ca kan pek ti kha kan thinlung siseh. Pathian ca bak ah Pathian ta simi kan pek ti hi kan thinlung siseh ti hi tuchun ah hin pakhatnak bik ah thazaang pe kan duhmi hna si. Siang tein Pathian ta simi kan pek ṭhan tikah hin Pathian zong ai lawm, nangmah zong nai lawm ti kha tuchun ah hin pakhatnak ah chim ka duh. Pahnihnak ah chim ka duhmi cu minung siang sinak nih a van chuahpimi theipar zeidah an si ti hi thil pasarih tein van chim ka van duhmi cu si. What are the benefit of being generous? Minung siang kan si tikah hin zei bantuk thil pawl dah a chuahpimi an si ti kha pahnihnak ah van chim ka duh. Minung siang sinak kan minung siang kan rak si tikah hin Pathian a upatmi, Pathian a biami, Pathian a hmaizahmi kan rak si ti hi pakhatnak ah chim ka duh. Generosity honors or worship God. Peknak hi biaknak phunkhat a si. Pathian biak kan ti tikah music lawng khi si loin pekchanhnak punghman tein na tuahmi hna zong kha Pathian biak phun khat a si. Lam i nei chawh tikah sifak harsa te hna na hmu i na ngeihmi khet zeimawzat te na pekmi hna zong kha Pathian na rak biak a si ti kha tuzan ah hin thazaang pek in van chim ka duhmi si. Phungthluk bia 14 31nak ah kan hmuhmi cu misifak kha nan sersat hna ahcun anmah a sertu Pathian nan sersat kha a si. Nan zaangfah hna ahcun cucu Pathian biak a si tiah a ti. Pakhatnak, generosity honors the Lord. Pahnihnak ahcun minun siang sinak nih hin Pathian he a kan naihniamter deuh. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Generosity draws us closer to God. Minun siang kan si tikah hin kanmah lawng kan i lawmh si loin Pathian kan rak biak lawng si loin Pathian hrimhrim he hin kan thinlung kan ruahnak a kan naihniamter ti he pahnihnak ah chim ka duh. Pathumnak ah cun minun siang sinak nih hin Khrih muisam a kan lawhter ti hi chim ka duhmi si. Generosity makes me more like Jesus. Amen. Hei ṭhat khawh ning. Kan Pathian cu minun siang a si kan ti kha. Kan Pathian cu a pemi Pathian a si kan ti kha. Cucaah cun minun siang sinak in Pathian kan pek ve tikah hin Pathian mui kan rak cuang i Khrih mui kan rak cuang ti he chim ka duh. Pathian he kan rak i lawhnak cu siannak nun kan rak ngeihnak a si ti kha pathumnak ah van chim ka duhmi si. Palinak ah cun minun siang kan sinak nih hin zeitluk in dah kan zumhnak a hmet a ngen ti khi fiang tein a langhter. Na zumhnak bak khin a langhter cu. Na pekmi nih khin na zumhnak zeitia dah a si ti khi zakhat ah zakhat a chim khawh lo hmanh ah zeimawzat cu na pekmi ah khan a um. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Cucun na pekmi nih khin zeitluk in dah Bawipa ah nai lawmh ti khi a langhter fawn. Macedonia Khrihfabu pawl kha an kong pawl nih chim ko kha. Bawipa ah an lawmh tuk ah khan a ti. Minung ah an lawm ti lo. Na nunnak ah Pathian thluachuah tampi na zun i na co i aw Bawipa hi tluk lawmmam i maw na ka dawt. Hi tluk lawmmam i maw Bawipa thluachuah ril cawk lo na ka pek. Ka phut lo thluachuah na ka pek. Kan hal khawh lo leng tiangin thluachuah na ka pek tiah na hngalh i nai lawmh tuk tikah Bawipa na pekmi khi Bawipa nih duhmi cu si. Amen. Kan i lawmhnak in a hung chuak dingmi si peknak hi. Bawipa cung i kan i lawmhnak, Bawipa a ṭhatnak kan ruahmi chung i kan i lawmhnak in a ra dingmi peknak a si ti hi chim ka duh. Bawipa nei lawm ve maw u le nau hna? Bawipa nih hi tluk lawmmam in a kan dawt i ai lawm kho rih lomi kan si i cu kan lunglawmhnak cu peknak zong in kan langhter khawh lo sual a si ahcun a tlamtling lomi kan si kho la. A dam lomi kan si kho men. Kha cu kanmah chambau si la hi. Cucaah cun pathum palinak ah chim ka duhmi cu kan peknak nih hin kan zumhnak zeitluk dah si ti kha fiang tein a langhter. Panganak ah minun siang sinak cu Pathian nih thluachuah peknak a si. Generosity brings God's blessing kha. Thluachuah hmuh kan duh maw? Duh. Kha. Pathian thluachuah hmuh taktak kan duh ahcun tuandawh ka hram thawk ah ka chim kha. It is conditional. Give generously, first of all, to your local church and to those people around you who are needy. Pekchanhnak kong ah hin mino hi kan chambau ngai. Nulepa hi cu nan zumhnak lei zongah caan zeimawzat pi rak kal cang ve ve nan si tikah khan nan pemh tuk cangmi khi si. Sihmanhsehlaw ṭhangthar mino tete kan chambaunak zawn ka zoh tikah ka hmuhmi cu rian kan ṭuanmi chung te i Pathian caah tiah a dang tein chia i thleidan i Pathian pek ṭhan hi kan chambau ngaingaimi si tiah a ka hmuhmi si. Khrihfabu chung i kan um tikah hin cheuhra cheukhat timi cu Pathian ta a si caah Pathian kan rak pek ding si. Kan pek tik zongah hin dingfel tein kan pek ding si. Pathian cu ahohmanh nih an deh kho lo. Nanmah le nanmah kha i hleng hlah u. Nan tuhmi te kha nan zun ko lai tiah Galati dal ruk relnak pasarihnak ah Paul nih ṭha tein a kan cawnpiak. Sihmanhsehlaw thawhlawm kan timi cu zei ruangah dah kan pek kan ti si ahcun Pathian sin i raithawinak an rak tuah tikah hin kenmi an rak ngei zungzal. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian sinah raithawinak pek dingin ka kal la rami kan si cu. Pathian hi i ton ah rami kan si. Pathian biak hi Pathian hi i ton dingah kan rak rat tikah hin Pathian cah zeidah nai ken? Cu nai kenmi tahfung cu cu Pathian cung i zeitluk in dah nai lawmh timi nih khan lairel te ko la. Amen. Cu Pathian cung i ai lawmmi hna paoh nih khan Pathian caah tampi an van i ken i an pek zungzal ti hi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si. Paruknak cu minung siang sinak nih hin lunglawmhnak a karhter. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ai lawmmi si kan duh maw? Ai lawmmi si kan duh ahcun siannak in peknak ah thazaang kan chuah a hau. Ai lawmmi si kan duh ahcun mi harsa a bawmmi kan si hau. Ai lawmmi si nih cun mi a bawmtu si khawh i zuam. Tuni ah ahodah ka bawmh khawh lai? Tuni ah hin ahodah ka chanhchuah khawh lai? Tuni ah ahodah Pathian lei ah ka hruai khawh lai ti hi Pathian bia na kan cawnpiakmi si cu. Na nunnak siseh, zei thil na tuahmi hmanh hi mi nih Pathian an hmuh khawh nakhnga ding i dawntu a si sual lo dingmi hi Pathian bia na kan cawnpiak lengmang mi cu si. Zeitluk in thilpuan fan ei hruk na duhmi zong kha mi pakhat thazaang dertertu si ding ahcun hruk lo ko ti khi Pathian bia cu si. Cucaah cun chim ka duhmi zeidah a si tiah cun lunglawmhnak a karhtertu si ti kha peknak kongah van chim ka duh. Pasarihnak, minun siang sinak cu vancung ah rokhon a si. Vancung ah rokhon a si. Tuan deuh te ka van rel ta duhmi cu siannak nun nih lunglawmhnak a karhter timi chungah khan lamkaltu pakul 35 nak ah kan rel lengmangmi pek lei ah hin hmuh lei nakin pek lei ah hin lunglawmhnak a um deuh tiah a ti. Thlarau lei ah a puitlingmi paohpaoh kan nun ah ummi cu peknak hi si. Sihmanhsehlaw thlarau lei i bawhte kan sinak, mah zawn lawng ai ruatmi kan sinak tahfung pakhat cu hmuh lengmang, lak lengmang hi si ve. Cucaah cun kan zumhnak lawng a tahtu si loin kan puitlinnak thlarau lei kan maturity level zong hi zeitluk in dah peknak lei ah kan sian kan ṭan timi nih a langhter ti hi van chim ka duh. A donghnak ah minun siang sinak cu vancung ah rokhon a si. Generosity will be rewarded in heaven. Lai ah khin cun laksawng timi khi laksawng timi biafang lawng khi kan ngei. Sihmanhsehlaw Mirang ah cun biafang pathum an ngei. Reward timi a um, gift timi a um, present timi a um, prize timi a um. Reward timi biafang Bible nih a hman tikah a chim duhmi cu na tuahmi cung in na hmuh ṭhanmi khi si. Tahchunhnak ah nan fale kha Bible cacang caang hnih na memorize khawh ahcun na duhmi angki kan cawkpiak la tiah na ti hnga. Na fanu nih ai zuam ai zuam Bible verse pahnih a zah bak in angki duhmi te na cawkpiakmi kha a reward cu si. Cu ve bantukin Pathian ca i kan pekmi chaw le va hi Bawipa nih a kan reward ṭhan dingmi si. Cucun Pathian ca i nai pumpeknak vialte zong hi Bawipa nih an reward ṭhan te lai. Hi reward timi Cathiang Biakam Thar chungah hmun tampi ah kan hmuh. Cucaah cun na pekmi hi na rak i khon khi si. Vancung a rawk kho lomi hmun ah na rak i khonmi khi si. Jesuh nih ti ko kha, a rawk khomi hmun ah hin nan chaw va khong hlah u. Va hlo hlak hlah u, va hmang hlah u. Pathian ta a simi kha Pathian sin tu rak pe u law cucu vancung ah nan chaw nan khon a si ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Point pahnihnak ah chim ka duhmi cu a hme pasarihnak le donghnak ah khan ka van pial lai. Giving that is willing. Giving that is willing. Duhnak lungthin in kan pek lai. Pakhatnak cu siannak lungthin kan pek lai. Pahnihnak cu duhnak lungthin in kan pek lai. A hme pasarihnak kha zoh hmanh. Cucaah nanmah le nan lungthin nan i thleh ning cio ah khan rak tho u. Nan thawh tikah i ngaihchih bu le hnekchom in si hlah seh, lunglawm tein a thomi kha Bawipa nih a dawt hna. Mirang ah cun Bawipa nih thluachuah a pek hna tiah a ti. Cucaah kan pek tikah hin khircarnak in si loin hnekchom in si loin pek duhnak lungthin taktak he kan pek lai ti hi Pathian bia nih a kan forhfialmi cu si. Ka hin kan cawn khawhmi cu thawhlawm peknak kongah thawhlawm kan thlak tikah zeizatdah kan thlak cio hnga ti u. Sihmanhsehlaw kumvui a rauh hlan ah kan phan lai. Kumthar pum up thlacamnak kan ngeih tikah si kho sehlaw tiah thazaang pek kan duhmi hna cu kumvui 2026 cun zarh zarh fatin te kai pumh tikah dollar fanga peng ka thlak cang lai ti hna hi kan thlacamnak rak si sehlaw tiah thazaang pek kan duh hna. Fanghra peng kan nih chung cu kan i pumh ah kan thlak peng lai ti hna hi kan thlacamnak rak si law ti thazaang pek kan duh hna. Fangkul peng 2026 chung cu Pathian caah thawhlawm kan i lawmhnak langhternak ding caah kan pek lai ti hi pumpak chungkhar cio hna in kan thlacamnak rak si tuah sehlaw ti hi tuzan ah thazaang pe kan duhmi hna si. Nannih cu khuapi ah nan um, vawleicung khuamin thang Chicago hram bak ah khuasa mi nan si tikah nan pawngkam ah bank ṭha ṭha tor khe chuah manh lonak caan khi um lo. Nan i manh ah dak tiah pial dak ti pial i ATM maw chungah maw chuah khawh tuk si kha thawhlawm nan timi te kha i commit peknak timi cu is a commitment. Nai commit bak lai, thla na cam lai i a thla ca in maw, a zei kan ti lai, kum cheu ca in maw nai chuah cia lai, envelope te na chiah la, na tawng la lo ye kha dang dang na herh na hmang la lo, thawhlawm ca te khan na hman la, pumh lai poh pumh lai poh ah khan kha na thawhlawm te kha na chuah la le na kut te na sum la, thawhlawm na thlak la poh ah thla te na cam ta la le na thlak la, Bawipa, tu chu nangmah ton kar ta hi te hi nangmah ca ka van i ken mi si, amen, nangmah kan pek, na sunparnak ca hmang ko, na rianṭuannak ca hmang ko. Thawngṭha thei lomi 3.4 billion minung an um rih. Cumi hna nih thawngṭha an theihnak hnga dingah cang ko seh. Nuhmei ngakṭah buangro sifak harsa mi hna nih zanriah thaithaw an einak thawhlawm tiah Bawipa thaw van chuah ko, amen. Kha thlacamnak bu te khan na rak thlak te dingah tuchun ah hin thazaang pe kan duhmi hna si. Kha donghnak ah kan caan donghnak ah hin ka van chim la le point pathumnak donghnak ah van chim ka duhmi cu giving that is cheerful, giving that is cheerful, lunglawmhnak in kan pek lai, lunglawm tein kan pek lai ti kha kan hmuh. A hme pasarihnak B kan van zoh ah khan lunglawm tein a thomi kha a ti. Phungthluk bia chungah khin, phungthluk bia khi nifate dal khat lengmang nan rel dingah thazaang pek kan duh hna. Nan rel si ahcun phungthluk bia kan hmuhmi cu mikhir car le mikhir car cu tinsi in khua a sa i a harsa chin lengmang, sifah harsa a den chin lengmang a ti. Sihmanhsehlaw minun siang nih cun siang ngai khan a pek hna i a rum chin lengmang e ti. Nun va siang law zei na rum la. Pathian bia si e, keimah bia si lo. Cucaah cun siannak he, lungduhnak he, lunglawmhnak he Pathian sinah kan thawhlawm le kan cheuhra cheukhat he pe hna usih tiah sawm kan duh hna. Tuchun ah kan hrawm khawhmi Pathian bia kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.